Kedamtang Paikuni ni Paikre Troxia ni APLA mate Adivasi People Liberation Army okchumpran asong klembang bang sirkep bang phatum khatkhati police station along SDPO John Das APS Bokajan OC Moblik Brahma khatkhati OC Roman Bordoloi lapen intelligent atum angnosi ari chirung ponlo Bang sirkep APLA okchumpran asong klembang atum amen lake Janto Hau Dimes Urang Sato Yimchungar Bimal Topno Sotu Karmakar Gopal Barai Chouja Shyam, Joseph Barla, Paul Kharia atum Raikom thai kherdeng ari chirung ponlo Bangso ari ka chirung pona hut inquiry himate 22 semi auto rifle ebong SBBL ahile ebong ripen kasonse rifle ebong 32 pistol ebong grenade pumni lapen 32 lapen 22 ahile amu kereng pen Raikom sai khiari deng ari chirung ponlo Bokajan mananam terang Karbiang Live.